Yaꞈ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˆ ve 22 maˬ kaˉ naˆ ehˉ 37 te leh 40 awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˆ ve 22, kaˉ naˆ ehˉ 37 te leh 40 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ leh nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Piˇ taˍ ve tawˇ chi teˇ hkawˇ lehˬ, hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ uiˍ leh awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ htawˇ, awˉ lawˉ teˇ hkawˇ htaꞈ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e, nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Awˬliˇtawˇhkawˇ hk'a peu-eˬ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ piˇ taˍ ve tawˇ chi nyiˇ hkawˇ htaꞈ tcuhˉ nawˆ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon yehˬ hk'aw lo mui taˍ ve nawˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ chi hk'e na nyi laˇ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le paw sha gaˇ laˇ? Chaw teˇ ha g'aˇ htaꞈ nawˬ paw sha gaˇ laˇ k'oˆ piˇ k'o, 95 g'aˇ awˬ paw sha gaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ ceˇ. K'o, hk'aˬ ma ma k'awꞈ paw sha gaˇ le k'oˆ piˇ k'o, maˇ k'oˆ g'a tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve a shaꞈ, hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ paw sha gaˇ ve le k'oˆ piˇ kaꞈ, maˇ k'oˆ g'a tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo paw sha gaˇ jaˇ, paw sha gaˇ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ htawˇ, awˬ tehˬ awˬ na, awˬ tehˬ awˬ na paw sha tuˬ awˬ pon, paw sha la tuˬ awˬ pon, paw sha gaˇ ve, hk'aˬ ma cawˬ gaˇ ve, hk'aˬ ma heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo ngaˬ hui dawˇ k'ai taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi yaꞈ nyi hk'a gaˬ maˇ paw sha sheˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, a shu yawˇ hk'aˬ ma paw sha gaˇ ve a neˉ a, maˇ shiˍ shiˍ ve a. Hk'aˬ hk'e te leh g'a-o. Awˬ lawn k'o, ngaˬ lehˬ hk'aˬ nyi hiˉ laˬ paw sha gaˇ ve yoˬ. Yehˬ hk'aˬ nyi yehˬ chehˇ gaˇ ve, mawˬ tawˍ kaˇ hk'aˬ nyi maˬ heuˆ gaˇ ve yoˬ k'oˆ leh, dawˇ nyi ve awˬ hpfuhˇ g'a piˇ ve maˇ heˆ ve a. Dawˇ tehˬ ve awˬ hpfuhˇ g'a piˇ ve maˇ heˆ ve, chi hk'e ceh sha jaˇ ve a kaꞈ maˇ dawˇ nyi leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e te kaꞈ paw sha maˇ g'a ve yoˬ. Leuˉ leh awˬ hk'aw leh, uiˍ la mvuh la hpawˇ, ciˉ pawˆ a miˬ hiˉ hpawˇ k'oˆ maˍ chehˇ ve, sheˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, yaw chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma te kaꞈ, dawˇ peu a kuiˬ, dawˇ teh a kuiˬ, dawˇ mawˬ g'euˆ teˇ hpaˍ maˇ teh leh maˇ cawˬ leh maˇ te ve a pa taw, chi hk'e tiˉ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'o, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo paw sha ve awˬ hpehꞈ gaˇ jaˇ ve, htaꞈ ma taw hpehꞈ gaˇ ve le k'o, paw sha laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ te sha ve, awˬ sha lu maˇ cawˬ ve, htaw kuiˬ k'aˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve, te sha ve oˇ ve teˇ hpaˍ pa taw ngaˬ hui a yaꞈ nyi a paw sha gaˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ ma ma cawˬ k'o lawꞈ-oˬ le tehꞈ na laˇ k'o, ngaˬ hui maˇ k'awꞈ yaw hk'awꞈ g'a ve lehˬ, ngaˬ hui hk'aˬ ma ma cawˬ gaˇ ve, hk'aˬ hui hui te gaˇ ve nyi ma maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ, yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma ma g'a k'o, hk'aˬ hui hui cawˬ k'o, hk'aˬ hk'e ceh ceh ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai leh awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui awˬ pon lawꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ tuˬ le k'oˆ ve htaꞈ na nyi piˇ-a k'o, ngaˬ awˬ to htaꞈ tanˬ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ k'oˆ cheˆ maˇ g'a ve awˬ lawn deˇ deˇ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, a shu yawˇ hk'aw yawˇ hk'aˬ ma cawˬ gaˇ ve, hk'aˬ ma heuˆ gaˇ ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ gaˇ ve, ngaˬ hui maˇ shiˍ. Leuˉ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ g'aˇ hk'aˬ ma uiˍ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon nyi ma hk'aˬ ma pfuhˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ceh ceh hk'a gaˬ ngaˬ hui chiˇ aꞈ g'a ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ cheˆ g'a sheˍ ve k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ awˬ pon te tuˬ ve chi haꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ leh G'uiˬsha ga laˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve k'o, hk'a peu-eˬ lawꞈ-a ve yoˬ. Ka naˉ mehˆ teˇ nyi shehˆ ve chi a yeˇ maˇ uiˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve k'o, ka naˉ mehˆ aꞈ kehˉ ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ lehˬ, i jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ pon lawꞈ jaˇ ve ceh tiˉ mehˆ uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ te k'ai g'a ve k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu hk'aw lo laiˉ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Mehˇchawˇma teˇ g'aˇ geh lo cawˬ taˍ ve shaˍlonˍ chu a ciˉ ceh tiˉ ve leh, juˬ mui a ciˉ ceh tiˉ ve lehˬ, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ pon mvuhˇ goˇ miˬ hkehˇ ve shehˆ hk'awꞈ leh ha pa hkawꞈ maˍ ve chi lawꞈ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ yehˬ ehˉ nyiˇ hkehˍ ve chaw hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ teˇ ngaˇ hinˉ g'aˇ hpoˆ caˇ kaꞈ maˇ peuˬ ve kaꞈ ngaˬ hui shiˍ a ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw lo hpu taˇ ca keu la ve mehˇchawˇma teˇ g'aˇ ehˉ ve kuiˇ pehꞈ shaˍ ehˉ nyiˇ pehꞈ ve, oˇ ve a nyi leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi po htoˇ shu aꞈ kehˉ keu maˇ jaˇ ve lehˬ, yawˇ yoˬ k'oˆ taˍ ve kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ shiˍ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ k'o, Kaˍnaˉ mehˆ chi ma oˇ ma ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ leh G'uiˬsha leh teˇ geh pawˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon lawꞈ jaˇ ve, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui awˬ pon paw sha jaˇ ve, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui awˬ pon maˇ jaˇ ve awˬ bon lonˉ, awˬ bon awˬ diˬ lonˉ, awˬ bon awˬ bawˬ lonˉ ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 25 te leh 37 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ te leh Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo yaꞈ e ve yoˬ. Yaꞈ k'aw teˇ taw gaˬ leh yawˇ htaꞈ chaw hk'awˇ dawˆ piˇ ve yoˬ. Veuꞈ k'aˉ hk'a peu-eˬ yuˬ k'ai piˇ ve, mawˇ hk'a peu-eˬ yuˬ k'ai piˇ ve tiˉ mehˆ yawˇ kaꞈ suh lawˬ lawꞈ mvuhˇ htaˇ hk'a gaˬ dawˆ teh piˇ ve yoˬ. Bon kanˉ te paˍ paw hkuˇ leh Leˍviˆ chaw laˬ ve yoˬ. Maˇ ga piˇ. Taˇ kaˍ te toˇ tuˬ g'a caˇ tuˬ awˬ pon ca toˇ ve Saˍmaˍriˆ chaw laˬ leh ga piˇ ve yoˬ. Hkehˉ chaw yehˬ teˇ maˬ lo shiˍ k'ai leh, oˇ kaˬ lo pehꞈ shaˍ nyiˇ htehꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Maˇ lawꞈ k'o ngaˬ k'awꞈ la htaˇ k'awꞈ piˇ la k'oˆ a leh tawˆ k'ai ve yoˬ. Daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ chaw yaˇ laiˉ g'aˇ tcuhˉ kuiˬ laiˉ maˬ laiˉ maˬ hk'ai leh bon maˍ ve hkawˇ ngaˬ hui kanˉ jaw ve hk'e yaꞈ nyi kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ na veuˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lehˬ, G'uiˬsha chehˇ ve, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve, G'uiˬsha ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw yaˇ chaw a shu le G'uiˬsha ve yaˇ yoˬ. G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ maˇ chehˇ gaˇ, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na gaˇ, a shu yawˇ a loˍ te leh Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo yaꞈ e ve yoˬ. Yeˍriˆhkoˇ venˇ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui G'uiˬsha maˇ chehˇ kuiˬ, G'uiˬsha maˇ uˉ peunˍ kuiˬ, miˬguiˬ hk'oˆ ha lehˬ kuiˬ, taˇ pyawˬ te kuiˬ lo k'ai ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ lo chehˇ a leh, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve maˇ uˉ peunˍ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo k'ai ve chaw hk'aˬ hk'e ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ la tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ kaꞈ nyi sheˍ. K'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ te leh Yeˍriˆhkoˇ yaꞈ e ve chaw chi hpaˇ kaꞈ nyi sheˍ. G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve leh G'uiˬsha ve a loˍ maˇ cawˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai ve chaw k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e te kaꞈ daꞈ la tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ leh, awˬ leh meuˇ k'o, suh caˍ naˍ caˍ hk'a gaˬ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. K'o, awˬ tuˬ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a k'awꞈ hkanˍ laˇ k'o, bon kanˉ te paˍ leh Leˍviˆ chaw teˇ hpaˍ, paw hkuˇ leh Leˍviˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ ga laˇ g'a-o ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ lo maˇ chehˇ leh awˬ baˬ lo k'ai laˇ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ taˍ laˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teh taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo cawˬ ve bon liˇ shiˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ daꞈ la tuˬ awˬ pon ga laˇ te laˇ maˇ g'a. Chi hk'e ve htaꞈ ga laˇ g'a ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw hk'e le ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ngaˬ hui ve naˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ ta yawˇ, naˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ a pehˉ meuˇ yuˬ leh tsuhˇ laˇ k'oˆ ve hk'e, ngaˬ hui awˬ ta yawˇ hkanˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ ta yawˇ suh ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ. K'o, ngaˬ hui chehˇ tuˬ awˬ pon jehˇ kuiˬ hkehˉ chaw haˉ kuiˬ yehˬ, inn tehꞈ k'oˆ ve law. Inn k'oˆ ve, hotel k'oˆ ve, motel k'oˆ ve, guest house k'oˆ ve, hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ tiˉ ve yoˬ law. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ teˇ hkui teˇ g'aˇ ca hpfuh kuiˬ, ca haˉ kuiˬ, ca jehˇ kuiˬ, oˇ kaˬ lo chaw naˬ chi htaꞈ yuˬ teh piˇ leh, aˬ htoꞈ ma te piˇ-a le. Pehꞈ shaˍ nyiˇ htehꞈ piˇ-a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hkehˉ chaw haˉ kuiˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve chi ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh lo i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ laˬ leh, pehꞈ shaˍ nyiˇ htehꞈ piˇ-a laˇ ve yoˬ. Maˇ maˇ, a pehˉ meuˇ hkawˇ kanˉ te ve chaw a shawˍ k'o teˇ nyi teˇ htehꞈ piˇ laˇ k'oˆ leh, kanˉ te ve a shawˍ k'o nyiˇ htehꞈ k'o nyiˇ nyi hpfuhˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve nyiˇ htehꞈ chi i jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve naˍ baˬ nyiˇ k'oˆ ve, nyiˇ pehꞈ nyiˇ htehꞈ ve nyiˇ hkeh ve chi awˬ hk'aˬ hk'e le ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ taˍ law le. Yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw hk'awꞈ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ g'aw k'ai peuˬ ve, peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ, chaw yaˇ htaꞈ haꞈ k'oˆ ve nyiˇ hkawˇ k'awꞈ choˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ tuˬ ga piˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˉ laˇ ve nyiˇ htehꞈ ve le, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ lehˬ, Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 22 maˬ ka naˉ 37 te leh 40 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ teˇ hkawˇ, awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ htehꞈ chi awˬ htoꞈ ma le. Nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ leh nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve le, awˬ to, nyi ma, co ha k'oˆ leh ngaˬ hui chi hk'e te pehˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ to kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Awˬ to kaꞈ G'uiˬsha geh g'a k'ai ve yoˬ. Awˬ to kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ g'a te ve yoˬ. Nyi ma ca pfuhˇ guiˇ ve ceh tiˉ maˇ hpehꞈ. Awˬ to kaꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ, nyi ma kaꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ, co ha kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo laˬ leh bon lawˬ chehˇ ve, bon kanˉ te chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve pa taw tcuhˉ kuiˬ cawˬ maˇ k'oˆ, maˇ cawˬ maˇ k'oˆ, awˬ bon cawˬ maˇ k'oˆ, maˇ cawˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve, bon te chehˇ ve, tanˇ chehˇ luˬ chehˇ ve, ga chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve chi hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve pa taw yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui haꞈ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ cuˇ leh ngaˬ hui hpeuꞈ maˍ tuˬ laˇ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve htaꞈ cuˇ leh k'awꞈ hpeuꞈ maˍ g'a tuˬ sheˍ le. G'uiˬsha htaꞈ k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a na ve yoˬ, bon hkawˇ na chehˇ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Lehˬ G'uiˬsha htaꞈ k'o G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a g'aw ve Liꞈ hpu g'aw chehˇ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. G'uiˬsha htaꞈ k'o G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ g'a te ve yoˬ, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ hui te chehˇ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ htaˇ, yaꞈ sheh htaˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi kaꞈ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve awˉ lawˉ peu teˇ hkawˇ, nawˬ ve nyi ma, nawˬ ve co ha, nawˬ ve awˬ to G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi aꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ awˬ hk'aw awˉ lawˉ peu ve awˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo tcuhˉ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha nawˬ maˇ g'a cawˬ piˇ le. Ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha nawˬ maˇ g'a cawˬ piˇ tehꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ htaˇ, yawˇ hui awˬ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo 430 hk'awꞈ awˬ ceˬ te-a ve, heh puiˉ hk'aw lo 40 hk'awꞈ g'a caw toˇ ve, 470 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ kaꞈ, k'o မျိုးဆက် k'oˆ ve chi kaꞈ, Aˍbraˍhanˍ ve G'uiˬsha, Iˉcaˆ ve G'uiˬsha, Yaˍkoˆ ve G'uiˬsha k'oˆ ve kaꞈ, yawˇ hui hk'a cawˇ cawˇ leuˇ laˇ-oˬ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ Eˇjiˇtuꞈ hui ve G'uiˬsha tiˉ mawˬ ve, yawˇ awˬ paˇ awˬ keu ve G'uiˬsha tiˉ mawˬ chehˇ ve, oˇ ve awˬ co-e awˬ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha teˇ hpaˍ cawˬ le. G'uiˬsha k'oˆ htaˇ, neˇ G'uiˬsha teˇ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ. Aˍmoˍ, Aˍsheˍraˆ, Aˍshaˉtaˍrehˆ, Baˍlaˆ, Mawˇloˆ, Daˍgonˍ, Hkeˍmuˇshaˆ, Baˍlaˆ-zeˍpoˆ, Hpeˍraˍmaˆ, Aˍteˍmiˆ, Zuˇtaˆ k'oˆ ve leh awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha, neˇ G'uiˬsha pehˇ jaˇ. K'o awˬ kaˍ awˬ nu ve neˇ G'uiˬsha chi teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve chaw te sha jaˇ. Leuˉ leh taˇ pyawˬ k'awꞈ te sha jaˇ ve, leuˉ leh haˉ chaw haˉ paˆ te ve, te sha jaˇ ve, pyawˬ jaˇ ve, G'uiˬsha deˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha chi yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ te yaˇ teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ hui oˉ k'oˍ maˇ g'a pui, maˇ g'a cawˬ piˇ. Ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha maˇ g'a cawˬ. K'o k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ maˇ leuˆ yuˬ tcuh ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha nawˬ maˇ g'a cawˬ piˇ k'oˆ kaꞈ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ-e htaˇ Yawˇshuˆ te hpiˇ-aˉ ve teˇ maˬ cawˬ ve. Yaꞈ nyi nu G'uiˬsha hk'aˬ teˇ maˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ le. Oˇ Meˍsoˇpoˍtaˍmiˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ puˍ awˬ pi pui oˉ k'oˍ pui taˉ ve G'uiˬsha htaꞈ laˇ, ngaˬ hui htaꞈ shiˍ tawˆ la ve G'uiˬsha htaꞈ laˇ, ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ k'oˆ ngaˬ hui htaꞈ shiˍ tawˆ la ve G'uiˬsha chi htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ tehꞈ, ရွေးချယ်ခွင့် k'awꞈ leuˆ yuˬ tuˬ ve a hkaw anˬ piˇ ve pa taw, Yawˇshuˆ te leh awˬ hk'awꞈ nawˉ hk'a tawˆ la ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, yaꞈ sheh awˬ na lo k'oˆ taˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve neˇ G'uiˬsha shaˉ, neˇ G'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui k'ai ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha maˇ g'a cawˬ piˇ k'oˆ ve mehˬ, nawˬ hui lonˉ aˆ nawˬ hui leuˆ yuˬ tuˬ ve a hkaw anˬ maˇ cawˬ. Chi ve ceh tiˉ g'a cuˇ ve yoˬ tehꞈ Yawˇshuˆ hteˇ lehˬ maˇ k'oˆ-a ve pa taw, leuˆ-a laˇ k'o chaw yaˇ chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hk'aˇ suh tiˉ k'ai ve law. Chi pa taw leh ngaˬ hui leuˆ yuˬ tuˬ ve a hkaw anˬ teˇ hpaˍ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, choˬ kaˬ lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha maˇ g'a cawˬ piˇ k'oˆ ve chi aˬ meˆ yoˬ. Maˇ ve liꞈ mehˆ aˬ meˆ aˬ meˆ tehꞈ k'oˆ ve awˬ daˍ chi ve aꞈ, teˇ pawˆ htaˇ g'a taˍ chi le k'awꞈ la ve htaˇ ngaˬ hui aˬ hkanˍ ve g'uˬ jiˇ te taˇ piˍ taˍ taˉ seˍ k'oˆ maˍ laˇ leh ngaˬ kaꞈ oˇ htaˇ shiˍ ve aˆ meˆ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Aˬ meˆ k'oˆ ve chaw aˆ k'ai tuˬ ve, nawˬ k'ai tuˬ yaw laˇ ve, nawˬ teꞈ chiˉ g'a taˇ k'oˆ, teꞈ chiˉ g'a taˇ g'awˬ hk'a, chi k'oˆ k'o chi ceh tiˉ te k'oˆ ve, aˬ meˆ k'oˆ ve chaw aˆ meˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, cawˇ cawˇ ve yoˬ le maˇ le mehˆ chaw. G'uiˬsha ngaˬ peuˬ k'o awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha nawˬ maˇ g'a cawˬ piˇ. Chi ngaˬ hui htaꞈ tawˇ piˇ laˇ-oˬ ve yoˬ. Shaˍ tuˬ maˇ cawˬ, leuˆ yuˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh ve, G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ ca ve chaw teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a chehˇ ve. Liꞈ Maꞈhtehˍ liꞈ 6:33 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh yawˇ hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ ca k'oˆ ve, awˉ lawˉ ca ve chaw k'o G'uiˬsha, awˉ lawˉ peu teh ve chaw k'o G'uiˬsha ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teh laˇ ve. Hk'aˬ hk'e le ve G'uiˬsha le, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi Aˍbraˍhanˍ htaꞈ kuˬ yuˬ htaˇ, nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ ve chaw k'o ngaˬ naꞈ piˇ tuˬ ve, nawˬ hkeu ve chaw k'o ngaˬ hkeu tuˬ ve k'oˆ ve law. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo G'uiˬsha chi kanˇ paˆ chi piˇ laˇ taˍ ve. Ca taw ngaˬ hui chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ k'ai tuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ ca cuˇ tuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te puiˉ ve, a naˍ gu na-e puiˉ ve, neˇ g'aꞈ tawˆ-e puiˉ ve, hk'aˬ hk'e ve kaꞈ teh htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo naˍ baꞈ teˇ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a chehˇ ve Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chi, maˇ maw jaˇ sheˍ, awˇ ngaˇ ha hk'awꞈ maˇ gaˬ sheˍ yawˇ. Awˇ ngaˇ ha hk'awꞈ maˇ gaˬ kaꞈ naˍ baꞈ teˇ chehˇ kuiˬ lo g'a chehˇ ve lehˬ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ taˇ caˍ taˍ gaˬ-e leh ca mawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ g'a taˍ leh, yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh yawˇ hui ve hpu awˬ hk'oˆ kaꞈ le, In God we trust k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ va ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a leh bvuhꞈ keu leh yehˇ ve pa taw, naˍ baꞈ teˇ G'uiˬsha teh ve pa taw hk'aˬ htaˇ kaꞈ naˍ baꞈ teˇ g'a chehˇ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yoˬ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ hk'aˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw teh taˍ ve le. Ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ cawˬ la ve yoˬ. Shaˉ hoꞈ htaꞈ nawˬ maˇ g'a te, oˉ k'oˍ kaꞈ maˇ g'a pui. Ngaˬ hui teˇ hu shaˉ hoꞈ maˇ te. Shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ hk'a biˇ te teh leh oˉ k'oˍ pui ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a kaꞈ ngaˬ hui shaˉ hoꞈ maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ shaˉ hoꞈ te leh oˉ k'oˍ pui ve hk'a shuˍ shuˍ ve teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 5 maˬ awˬ hk'aw lo, shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve lehˬ, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ ceˇ. Hk'a shuˍ-eˬ yoˬ k'oˆ ve. K'o shaˉ hoꞈ yuˬ teh leh oˉ k'oˍ ngaˬ hui maˇ pui. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo heuˆ gaˇ ve hpehꞈ gaˇ ve sheˉ lai ve nyi ma teˇ maˬ cawˬ laˇ k'oˆ kaꞈ, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve hk'e le hpehꞈ ve pa taw, htoꞈ ma pa taw sheˉ lai tuˬ cawˬ ve le. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ ve yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ k'oˆ leh, G'uiˬsha geh ngaˬ hui lawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, sheˉ lai ve teˇ ceuˬ loˍ la htaˇ neˇ haiˬ kanˉ te sha jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw shaˉ hoꞈ htaꞈ nawˬ oˉ k'oˍ maˇ g'a te, oˉ k'oˍ kaꞈ maˇ g'a pui. Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ maˇ heˆ heˆ nawˬ maˇ g'a yaw guiˇ laˇ hoꞈ hk'e k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw leh, ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ nawˬ maˇ heˆ heˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ maˇ g'a yehˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh maˇ heˆ heˆ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a yehˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi bon kanˉ teˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ law chi ve a yeˇ uiˍ jaˇ la ve, G'uiˬsha ngaˬ tawˇ yaw laˇ ve yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ geh chehˇ k'oˆ ve ceˇ. G'uiˬsha ngaˬ tawˇ yaw laˇ ve yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ geh zuhꞈ k'oˆ ve ceˇ k'oˆ leh, chehˇ leh zuhꞈ leh haˉ chaw haˉ paˆ maˍ deˇ mvuh hpehꞈ leh shaˉ naˆ lo gaˬ leh htaꞈ ma taw hk'e te ve k'oˆ leh, G'uiˬsha ngaˬ tawˇ yaw laˇ ve k'o, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ nawˬ maˇ shawˍ maˇ caˇ maˇ heˆ maˇ g'a yaw guiˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve a hkaw anˬ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hk'e k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hk'e te dawˇ pawˍ laˇ ve, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ tcuh laˇ ve chaw hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ aˬ loˉ toˇ shaˇ abuse te chehˇ ve chaw teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui oˇ hk'e maˇ g'a te. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te tcuh laˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ pa k'oˆ leh, ngaˬ e k'oˆ leh, hpu yehˇ loˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw, hpu a ciˉ chi laˇ ceˇ k'oˆ leh, hpu chiˇ yehˇ ve ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e ve mehˆ hpfuhˇ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e ve sheˍ liꞈ htaꞈ te yaw chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ ve awˬ meh, ngaˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ cuˇ leh nawˬ hui chi ve oˇ ve tehꞈ te yuˬ ve maˇ g'a te tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ shaˍ tiꞈ k'awꞈ te tuˬ loˍ la ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ nawˬ maˇ heˆ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ maˇ g'a pa yehˇ tuˬ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve, shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ g'a dawˇ nawˇ ve yoˬ. Shinˉ nyi kanˉ maˇ te k'oˆ ve chaw Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ tiˉ Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ liˇ awˬ hk'aw ceh, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ shinˉ nyi ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shinˉ nyi lehˬ daꞈ tuˬ te cawˇ laˇ, luˬ tuˬ te cawˇ laˇ. Shinˉ nyi lehˬ daꞈ ve kanˉ htaꞈ g'a te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui shinˉ nyi teˇ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. G'uiˬsha ve awˬ nyi, G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te tuˬ, G'uiˬsha geh naꞈ uˉ te tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ yanˇ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ aˬ htoꞈ ma le, awˬ yanˇ lehˬ hpu yoˬ, awˬ yanˇ lehˬ shi yoˬ. Teˇ naˍ riˍ kanˉ te ve hk'aˬ ma g'a ve, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ tiˉ k'o chi hk'e ve awˬ hk'aˬ awˬ maˇ gaˬ sheˍ leh, shu mvuhˇ shu miˬ chehˇ k'o teˇ naˍ riˍ kanˉ te k'o hk'aˬ nyiˇ dollar hk'aˬ nyiˇ dollar chehˇ pa taw, hpu g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha awˬ pon awˬ yanˇ maˇ piˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ nyi kaꞈ maˇ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ geh lo k'ai kaꞈ awˬ chawˇ maˇ te ve, shinˉ nyi awˬ kanˉ maˇ te aˉ hk'aw ceh chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve chi hk'e te k'oˆ ve maˇ heˆ. Shinˉ nyi teˇ nyi htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw yehˇ k'oˆ htaˇ, shinˉ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ te, teˇ g'aˇ awˬ lawn teˇ g'aˇ hto maˍ daꞈ, aˬ htoꞈ ma haˍ kuiˬ cawˬ le, aˬ htoꞈ ma ga laˇ tuˬ loˍ le, awˬ chawˇ te daꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha geh k'ai tuˬ bawˬ jaˇ k'o lehˬ, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve bawˬ jaˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ co awˬ yanˇ chi caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve sha jaˇ ceˇ. Lehˬ, ngaˬ ve paˍ shaˍ lonˉ teˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ jaˇ ve tawˇ teˇ maˬ cawˬ ve, ဆက်သွယ်ရေး အလွန်ကောင်းတဲ့ခေတ်မှာ ဆက်ဆံရေးတွေ တအားကို အေးစက်သွားပြီကွယ်။ ဆက်သွယ်ရေး daꞈ jaˇ, phone te yaw daꞈ ve, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ chehˇ kaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ sha jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ geh mui a ve kaꞈ naꞈ uˉ te daꞈ maˇ g'a ve, lehˬ teˇ geh zaꞈ ve kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ hpawˇ hpfuhˇ a leh phone k'a guiˇ k'ai oˬ ve, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ k'o sha. Yaꞈ hk'aˇ geuꞈ law hk'a shuˍ ehˍ lehˬ, haꞈ oˇ ve geuꞈ hk'a shuˍ ehˍ ngaˬ hui caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Yehˬ tcuhˉ awˬ k'aw a ve nyi ma awˬ maˇ k'aw-oˬ. Chi hk'e ve hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. G'uiˬsha htaꞈ awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ g'a haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo ngaˬ hui shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ g'a pui, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ maˇ heˆ nawˬ maˇ g'a yaw guiˇ, shinˉ nyi daꞈ nyi daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve tehꞈ nawˬ g'a dawˇ nawˇ ve k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ hui ve kanˉ te ve, ngaˬ hui ve nyi ma taˍ ve, ngaˬ hui chaw cawˇ cawˇ paˇ meuˍ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ htehꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a vawˆ ciˇ a tuˬ ve lehˬ, teˇ nyi ve kanˉ te ve teˇ htehꞈ g'a ve k'oˆ ve yoˬ law k'o, yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ ve nyi ma, ngaˬ ve co ha, ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ, ngaˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ haꞈ g'a tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ htehꞈ teˇ htehꞈ lehˬ aˬ htoꞈ ma le. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ kaꞈ awˉ lawˉ peu ve teˇ hkawˇ hk'a shuˍ ehˍ yoˬ ceˇ, hk'a shuˍ ehˍ yoˬ, hk'a hui ehˍ yoˬ. Nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ-oꞈ. Tawˇ chi ve nyiˇ hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ leh G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'aˇ lonˉ a chawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ-oꞈ k'oˆ k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ awˬ hk'aw lo awˬ tawehˉ 6 te leh 10 hk'a gaˬ ve awˬ lawn chi awˬ, nawˬ ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ haꞈ ve hk'e le, shu htaꞈ haꞈ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha teh taˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ co zuhˬ ha zuhˬ chehˇ gaˇ k'o, nawˬ hui ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yawˆ yan yan te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hk'a leh maˍ leh na yuˬ chehˇ ve yoˬ law k'o, bon baw yeˇ taˍ, aˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ yehˬ k'oˆ ve chi cawˬ la maˇ g'a. Yaꞈ nyi chaw mawˇ aˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ yehˬ cawˬ la ve chi awˬ, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ taˍ uiˍ miˬ maˇ shiˍ, yawˇ yaˇ miˬ maˇ shiˍ, caˍ piˇ taw piˇ miˬ maˇ shiˍ, nyi ma sha tuˬ te piˇ miˬ maˇ shiˍ ve, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, bon baw yeˇ taˍ hk'a te teh leh ga ve te ve te chehˇ ve, ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ hk'a biˇ cawˬ ve, ngaˬ hui mvuhˇ ciˉ tuˬ kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw yoˬ law k'o, chaw mawˇ aˬ puˍ a pi htaꞈ haꞈ shaˉ ve yehˬ k'oˆ ve chi cawˬ maˇ na. Htoꞈ ma pa taw le, yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve bon shehˍ hpaˇ awˬ pa awˬ e htaꞈ g'a yawˆ yan ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˇ te ve, awˬ pa awˬ e htaꞈ maˇ yawˆ maˇ yaˇ te ve, awˬ pa awˬ e htaꞈ maˇ nyi maˇ ga piˇ ve, hk'aˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, maˇ uiˍ la g'a, maˇ paw sha g'a, awˬ hoˉ naˬ hpehꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, awˬ pa awˬ e ve awˬ bon htaꞈ shiˍ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la ve, paw la sha la ve chaw yehˬ k'a teˇ maˬ hk'a leh hpehꞈ g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ k'oˆ ve chaw awˬ bon cawˬ ve, chaw yaˇ ve awˬ bon k'oˆ ve chaw nuˇ e puiˉ ve, ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ te dawˇ kaꞈ ngaˬ bon nuˇ e puiˉ ve k'oˆ ve chi ca k'oˆ maˍ laˇ maˇ g'a. Bon nuˇ e puiˉ ve, nawˬ leh awˬ bon nuˇ puiˉ kaꞈ, nawˬ pa nawˬ e ve awˬ bon nawˬ geh cawˬ ve pa taw nawˬ teꞈ chiˉ k'ai maˇ g'a. Chi pa taw ngaˬ hui ve chaw mawˇ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma te cawˇ le. Yawˇ nyi ma sha tuˬ awˬ pon, yawˇ htaꞈ a yeˇ taˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ geh awˬ chawˇ te piˇ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw mawˇ awˬ pa awˬ e htaꞈ g'a haꞈ shaˉ ve pa taw, hpehꞈ bawˬ ve, nyi ma luˬ ve, nawˬ htaꞈ tiˉ haꞈ shaˉ leh ngaˬ kanˉ te caˇ yaˇ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ mawꞈ k'aw hk'aw taˇ tawˆ la tcuh. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ ve pa taw leh awˬ caˇ chehˇ a kaꞈ, ngaˬ hui hk'e k'oˍ keu tzuhˇ piˇ keu ve a kaꞈ, shiˍ aˉ la ve ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e. Yaꞈ nyi yawˇ hui chi hk'e hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui haꞈ shaˉ piˇ tuˬ, awˬ ceˬ te piˇ tuˬ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi gaˬ k'o ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e k'awꞈ hpehꞈ tuˬ sheˍ ve pa taw, a shu yawˇ ve chaw mawˇ awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yawˆ yan yan te tuˬ, a sho-eˬ htaˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e yaꞈ nyi kaꞈ, nawˬ awˬ to htaꞈ nawˬ haꞈ ve hk'e, nawˬ awˬ pa awˬ kui tehꞈ k'oˆ htaˇ, nawˬ pa nawˬ e htaꞈ kaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ nawˬ hk'a shuˍ g'a haꞈ ve yoˬ. G'a feuˉ piˇ ve yoˬ. G'a caˍ piˇ ve yoˬ. G'a taw piˇ ve yoˬ. G'a dawˇ nyi piˇ, g'a te piˇ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to hk'a shuˍ g'a te piˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'e leh, chaw htaꞈ nawˬ maˇ g'a tiˇ pehˍ k'oˆ ve yoˬ. Chaw teˇ k'o ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ to tiˇ pehˍ ve chaw tcuhˉ tcuhˬ maˇ cawˬ. Lehˬ, a sho eˬ htaˇ teˇ ceuˬ kaꞈ chaw maˇ g'a tiˇ pehˍ k'oˆ ve awˬ liˇ teh taˍ htawˇ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo g'a tiˇ pehˍ cawehˇ k'o, ponˬ ve venˇ teˇ hpaˍ teh leh, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve hk'aw g'a tiˇ pehˍ pa taw, oˇ ponˬ ve venˇ awˬ hk'aw lo g'uiˇ k'ai leh oˇ ca chehˇ a k'o, ponˬ k'ai ve, ponˬ ve yaꞈ k'aw kaꞈ G'uiˬsha piˇ taˍ ve k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw nyi k'o g'a mawˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 3:15 awˬ hk'aw lo, nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ nawˬ canˇ ve k'o, nawˬ lehˬ chaw htaꞈ tiˇ pehˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Koˍ htiˇ leh yaꞈ leh awˬ to pui laꞈ sheh gaˬ leh tiˇ pehˍ ve taˇ k'oˆ sheˍ. Nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw a lo beuꞈ jaˇ, nyi bawˬ jaˇ tehꞈ dawˇ ceh kaꞈ, nawˬ yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ chehˇ-oˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi aꞈ kehˉ leuˉ leh teˇ hk'ehꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve k'oˆ ve chaw, chaw yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo yawˇ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve a hkaw-anˬ cawˬ ve, yawˇ k'oˆ gaˇ ve, yawˇ yaw gaˇ ve, yawˇ hpehꞈ gaˇ ve, yawˇ te gaˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve, oˇ ve chi a hkaw-anˬ g'a piˇ ve, လူ့အခွင့်အရေး le human rights chi a hkaw-anˬ g'a piˇ ve, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui chaw maˇ g'a tawˍ tsuhˇ. Chi pa taw leh ngaˬ hui teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ hui chi chaw htaꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve hk'e le k'ai ve law. Leuˉ leh ngaˬ hui awˬ pa awˬ e yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve tiˉ ngaˬ hui te tcuh ve. Chi pa taw ngaˬ hui yaˇ k'o chi hk'e maˇ hpehꞈ gaˇ, yawˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ teˇ ceuˬ, awˬ pa awˬ e hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ teˇ ceuˬ. Chi pa taw ma ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ miˇ hk'aiˇ suhˉ saˍ k'oˆ ve, ngaˇ meˬ ngaˇ goˬ taˇ tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ e ngaˬ tiˇ pehˍ laˇ ve k'oˆ ve. Te pa taw le, yawˇ ve awˬ e awˬ mehˇchawˇma hpehꞈ ve, teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ chi awˬ pa suh hk'awꞈ nawˉ awˬ hpawˇ maˇ heuˆ leh, yawˇ ca g'a ve te leh g'aˇ hteꞈ cuˇ yiˍ ca tcuh leh cheuˬ jaˇ ve yaˇ paˍ hpehꞈ la tuˬ te piˇ ve, cheuˬ jaˇ ve shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma geh te leh liꞈ henˇ tcuh ve, teˇ chi taˇ awˍ ve teˇ shawˉ awˬ suhˍ ca nyi htaˇ goˬ htuˇ awˇ maˍ ceh tawˆ ve, nawˬ k'oˆ ve, neꞈ e htaꞈ, neꞈ e hkawˇ maˇ na ve, neꞈ e htaꞈ maˇ haꞈ ve, neꞈ e htaꞈ suh tuˬ te laˇ ve, chaw caˇ gaˇ kaꞈ maˇ caˇ haꞈ shaˉ ve, chaw daꞈ daꞈ veuꞈ gaˇ kaꞈ maˇ veuꞈ, k'awꞈ peˍ shi caˇ pfuhˇ gaˇ kaꞈ maˇ pfuhˇ, hk'a peu-eˬ haꞈ shaˉ leh shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ leh nawˬ liꞈ henˇ ve htaꞈ tiˉ ga laˇ ve kaꞈ, nawˬ shaˍ laꞈ g'oˍ hpehꞈ tuˬ nawˬ maˇ te. Yaꞈ nyi nawˬ shaˍ laꞈ g'oˍ maˇ hpehꞈ ve, ngaˬ ve dawˇ law kuiˬ a ciˉ kaꞈ maˇ te laˇ ve k'oˆ leh deˇ caˍ ve ceˇ. Tehˆ kuiˬ lo k'awꞈ taˆ ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ nehˬ hpehꞈ pa taw yawˇ yaˇ miˇ haˉ k'awꞈ maˇ leh yaˇ miˇ haˉ k'awꞈ maˇ k'ai, po htoˇ nawˬ k'oˆ ve chi ciˉ kaꞈ maˇ shiˍ puiˉ ve, neꞈ chi hk'e ceh ceh ga leh te a laˇ ve kaꞈ, nawˬ yaˇ miˇ haˉ k'awꞈ maˇ leh nawˬ chi hk'e k'awꞈ te k'ai tuˬ ve neꞈ ve dawˇ law kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ maˇ k'ai k'oˆ leh yawˇ awˬ lawn hk'a biˇ k'oˆ maˍ laˇ ve cawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, chaw mawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ pa e teˇ hpaˍ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ nyiˉ te tcuh htaˇ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ chaw caꞈ maˇ heˆ law, sehˉ yawˇ maˇ heˆ law. Ngaˬ hui hpehꞈ tcuh gaˇ ve hk'e yawˇ hpehꞈ maˇ g'a, ngaˬ hui te piˇ gaˇ hk'e yawˇ te maˇ g'a. Yawˇ k'awꞈ yawˇ hk'aw yawˇ teˇ g'aˇ yoˬ law, yawˇ hk'aw yawˇ co ha yawˇ hk'aw yawˇ teˇ maˬ law. Yawˇ hpehꞈ gaˇ ve yawˇ hpehꞈ cawˇ ve G'uiˬsha yawˇ htaꞈ te piˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ pa e maˍ piˇ ga piˇ ve maˇ heˆ k'o, yawˇ htaꞈ yawˇ ve nyi ma htaꞈ ngaˬ hui tiˇ pehˍ piˇ chehˇ ve hk'e le yoˬ. Ca taw ngaˬ hui chaw htaꞈ nawˬ taˇ tiˇ pehˍ k'oˆ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ tiˇ pehˍ ve k'oˆ ve teˇ maˬ aꞈ kehˉ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve, te luˬ piˇ ve chaw ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, coˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Neˇ maˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ tiˉ maˇ heˆ leh awˬ kaˍ awˬ nu chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ. Haˉ chawˇ haˉ paˆ nawˬ maˇ g'a te. G'uiˬsha chaꞈ jaˇ ve chi teˇ maˬ yoˬ le. Haˉ chawˇ haˉ paˆ nawˬ maˇ g'a te. Suh keunˍ ve yoˬ. Haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chaw teˇ hpaˍ haˉ pui shiˍ baˬ pehˍ ve yoˬ. G'a suh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha chaꞈ jaˇ ve yoˬ. Chaꞈ jaˇ ve k'oˆ laˇ k'o lehˬ ponˬ le. Chi pa taw leh awˬ leuˉ maˇ k'oˆ, haˉ chawˇ haˉ paˆ nawˬ maˇ g'a te. Chi awˬ shu miˇ shu yaˇ hpehꞈ ve le, nawˬ miˇ nawˬ yaˇ maˇ heˆ. Lonˉ g'aꞈ te maˇ hpehꞈ te k'o suh ve ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve, shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ nawˬ maˇ g'a hk'awˇ. Heuˆ gaˇ jaˇ ve pa taw, shiˉ lehˬ jaˇ ve pa taw, cawˬ gaˇ ve pa taw, hk'awˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, hk'awˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ aꞈ kehˉ yaꞈ nyi awˬ co-e hk'awˇ chehˇ ve chi awˬ htoꞈ ma ve le. Ceˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ ceˇ cawˬ saˍ laꞈ hk'a biˇ te tcuh a ve yoˬ. Haˉ paˆ hpfuhˇ hk'a biˇ piˇ a ve yoˬ. Ceˇ cawˬ saˍ laꞈ ve kanˉ lehˬ, shinˉ nyi teˇ nyi ceh maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hk'aw k'ai ve, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a geh bon lawˬ piˇ te piˇ hk'a peu-eˬ te piˇ cawˇ a ve kaꞈ maˇ te leh aˉ hk'aw teˇ chehˇ a k'o, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ lehˬ, ceˇ cawˬ yaˇ ve hpu hk'awˇ caˇ chehˇ ve yoˬ. A shu yaꞈ kaˇ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ shawˉ 8 naˍ riˍ te leh mvuhˇ hpeuꞈ 9 naˍ riˍ hk'a gaˬ shaˉ naˆ kanˉ g'a te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ 9 naˍ riˍ maˇ heˆ 10 naˍ riˍ htehˇ shaˉ naˆ k'ai ve yoˬ. 3 naˍ riˍ k'o shaˉ naˆ yaꞈ la ve yoˬ. A shu yaꞈ kaˇ te ve ha pa hpfuhˇ g'a ve hk'a peu-eˬ, a shu yaꞈ ve hpu htaꞈ hk'awˇ caˇ chehˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'awˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ yawˬ-a k'o, yawˬ ve hk'e le ngaˬ hui hk'a biˇ ngaˬ hui maˇ piˇ k'o, g'a chi g'aꞈ hk'awˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui chi hk'e te hk'awˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui chi a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ shiˍ tuˬ, a shu yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ na g'a leh shu htaꞈ ga piˇ g'a ve, te kanˉ te biˇ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ coˇ caˇ tuˬ loˍ ve, maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ nawˬ maˇ g'a hkanˍ. Chaw chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve awˬ pon hpehꞈ ve pa taw, yonˍ k'o yonˍ, maˇ heˆ k'o maˇ heˆ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e k'ai leh oˇ hk'e k'ai leh k'oˆ leh pa sheh-a laˇ k'o, bon yehˬ laˬ-awˬ neˬ k'oˆ piˇ kaꞈ, a lo aˉ hk'aw lo yaˇ chi maˇ chehˇ puiˉ ve pa taw k'oˆ ve, nawˬ a puˍ shaˍ laꞈ ca leh bon maˍ laˇ ve k'awꞈ dawˇ nawˇ cawˬ kuiˬ lo le. Yaˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve awˬ puˍ teˇ g'aˇ cawˬ, shinˉ nyi bon yehˬ k'ai k'oˆ piˇ k'o, bon yehˬ maˇ k'ai ceˇ. Nawˬ pa taw le, ngaˬ ve awˬ haiˬ chi shu shaꞈ jaˇ k'o maˇ yaw, a teˇ g'aˇ hk'awꞈ teˇ g'aˇ chehˇ ve bon yehˬ k'ai maˇ g'a. Le awˬ haiˬ k'ai leh bon yehˬ G'uiˬsha geh k'ai ve a shu ciˉ daꞈ leh G'uiˬsha geh k'ai ve ciˉ daꞈ ve k'o, G'uiˬsha geh k'ai ve daꞈ ve htaꞈ tawˍ taˍ ve nawˬ ve awˬ haiˬ chi ve suh tuˬ ngaˬ bon lawˬ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, taˇ te taˇ te taˇ te taˇ te, ngaˬ bon yehˬ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ pa sheˍ ve maˇ heˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui pa sheˍ ve, chi ve aꞈ pa sheˍ ve, oˇ ve aꞈ pa sheˍ ve, chi aꞈ pa taw leh oˇ ve aꞈ pa taw leh k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui awˬ chawˇ paˍ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui yaw htaˇ, yonˍ k'o yonˍ, maˇ heˆ k'o maˇ heˆ, nyi ma kehˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaw g'a tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ, lehˬ shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ kaꞈ taˇ shiˉ la-e tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve k'oˆ ve chaw le, nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ nawˬ a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ. Nawˬ awˬ paˇ lo chehˇ ve chaw awˬ pon kaꞈ nawˬ ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw Mahatma Gandhi yawˇ k'oˆ ve, nawˬ geh lo nawˬ caˇ cawˇ ve, veuꞈ cawˇ ve, cawˬ cawˇ ve aꞈ kehˉ nawˬ cawˬ-a k'o, chi ve lehˬ nawˬ mawˇ maˇ heˆ, shu mawˇ yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw yawˇ aˬ miˍ lawˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo taˆ e te ve htaˇ hkuˇ nu teˇ paˉ chi k'ehˆ ceh ve aˬ miˍ lawˬ oˇ ve hk'oˆ yaꞈ k'aw juˇ kuiˬ hk'oˆ. Chi pa taw yawˇ a htoꞈ ma te cawˬ ve teˇ paˉ kaꞈ ha k'awꞈ k'ehˆ leh oˇ k'awꞈ baˬ tehˉ piˇ ve. Htoꞈ ma to hk'e te ve le. Ngaˬ tcuhˉ ve teˇ paˉ tiˉ kaꞈ ngaˬ tcuhˉ maˇ g'a. Oˇ g'awˆ g'a ve teˇ paˉ tiˉ kaꞈ g'awˆ maˇ g'a. Chi pa taw ngaˬ awˬ pon bon maˇ cawˬ kaꞈ shu awˬ pon bon cawˬ piˇ k'oˆ leh baˬ tehˉ piˇ ve k'o, chi ve nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw haꞈ ve k'oˆ ve chaw, shu awˬ pon dawˇ nyi piˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi social media awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve le, Facebook awˬ hk'oˆ lo share ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve, dawˇ kaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ, kaꞈ daꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ teˇ g'aˇ shaiˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh, naˆ tsuhˇ shiˍ leh, caˇ tuˬ teˇ hpaˍ yuˬ e leh, hk'aw e leh naˆ hteˇ k'o hk'awˇ leh g'uiˇ tawˆ e ve, awˬ shehˍ ma lawˇ tawˆ leh kehˉ kehˉ awˬ te caˍ leh g'aꞈ yuˬ htaw ma te nawˬ chi hk'e te ve le k'o, yaˇ chi yaˇ paˍ chi tawˇ yaw maˇ g'a oˉ k'oˍ k'awehꞈ te ve. Oˇ ve awˬ paˇ lo chehˇ ve hkawnˍ shawehˇ le, awˬ nehˉ te hawˇ ve lawˇ pfuhˍ teˇ g'aˇ laˬ ve, aˬ htoꞈ ma te ve le k'oˆ ve, yaˇ chi mawˇ hk'awˇ ve, yaˇ paˍ nawˬ aˬ htoꞈ ma tawˇ yuˬ ve le. Aˉ hk'aw ngaˬ e naˬ chehˇ ve, naˆ tsuhˇ nyi ve le, caˇ tuˬ nyi ve, bon hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ ma hpfuhˇ ve le k'oˆ leh, hpfuhˇ ve awˬ hpfuhˇ oˇ ve htaꞈ yuˬ leh shaiˍ shehˍ ma piˇ ve hehꞈ. Yawˇ loˍ ve awˬ ceuˬ awˬ pon ngaˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ yaˇ miˇ a k'oˆ piˇ ve awˬ chi awˬ nehˉ teˇ hkeh ha keu laˇ, ha keu leh awˬ nehˉ teˇ hkeh k'awꞈ k'awꞈ keu piˇ leh, ha k'oꞈ e, yaˇ paˍ nawˬ ha k'awꞈ k'oꞈ e k'oˆ piˇ ve. Yaˇ paˍ chi k'oꞈ e ve yoˬ ceˇ. Ponˬ ve naˉ kanˉ awˬ hk'e ceh peuˬ e ve yoˬ. Hk'e te leh mawˇ hawˉ paˍ lawˇ pfuhˍ ceh yawˇ mawˇ mawˇ teˇ nyi htaˇ gaˬ leh yawˇ mawˇ hawˉ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ paiˍ sheˍ ve yoˬ. Paiˍ leh maˇ nawˇ maˇ hteh k'ai leh shiˉ yoˬ lo yuˬ k'ai ve yoˬ. Oˇ nawˬ nehˆ g'a hpeꞈ g'a shawˆ ve yoˬ. Peuˬ tuˬ ve hpu le hkawꞈ shehˉ suhˍ muiˬ hpaˆ cawˇ ve yoˬ. Htaiˇ hpu chi ma ma hk'aˬ hk'e te peuˬ tuˬ le, awˬ yaˇ miˇ ehˉ chi dawˇ maˇ tawˆ. Aˉ hk'aw lo liꞈ bvuhꞈ nehˆ ve yoˬ. Ngaˬ ve yehˬ hawˇ tuˬ yoˬ. A shu vuiˬ gaˇ vuiˬ laˇ k'oˆ ve, awˬ pa haꞈ shaˉ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shawˉ k'awꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve naˆ tsuhˇ awˬ hpfuhˇ hkiˬ peuˬ ve naˉ awˬ hpfuhˇ piˇ peuˬ ve baoˍ chaˍ yuˬ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ nyi htaˇ, oˇ nawˬ nehˆ oˉ k'oˍ hpeꞈ ve chi shaˍ laꞈ g'oˍ piˇ cawˇ ve hk'aˬ ma hk'aˬ ma k'oˆ ve hk'a peuˬ g'a toˍ nyaˇ toˍ nyaˇ te leh chi ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ laˬ ve 30 hk'awꞈ htaˇ awˬ nehˆ teˇ hkehˇ leh, hpu 30 baꞈ ve naˆ tsuhˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh piˇ laˇ peuˬ ve yoˬ tehꞈ maˇ chehˇ bvuhꞈ a law k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ oˇ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui mehˆ shiˍ mawˬ kuiˬ lo ngaˬ hui ga piˇ g'a lawꞈ-e ve, ga piˇ tuˬ cawˬ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve. Loˍ ve chaw lehˬ cawˬ maˇ jaˇ ca k'oˆ leh kaꞈ maˇ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui mehˆ hk'oˆ g'a mawˬ-e ve, ngaˬ hui mehˆ hk'oˆ g'a tawˍ daꞈ-e ve, ngaˬ hui ga piˇ tuˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ga piˇ te piˇ tuˬ chi, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, kaˇ laˇ ve awˬ ha teˇ maˬ k'awꞈ shehˇ-a ve kaꞈ nawˬ hui nyi tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaˇ g'aꞈ deh leh iˉ kaˆ bawˇ dawˬ leh dawˬ peuˬ htaˇ, iˉ kaˆ bawˇ g'awˆ baˬ te htaˇ, lawˬ leh paˍ teˇ g'aˇ ca g'awˇ la ve, g'awˇ la leh oˇ hpaˇ chi iˉ kaˆ bawˇ chi htaꞈ yuˬ k'ai leh, paiˉ k'awꞈ te k'awꞈ nyiˇ cawˇ leh hkuiˉ nuˆ te tcuhˉ leh hpeˇ le te le te k'awꞈ te k'ai chehˇ ve mawˬ htaˇ, yawˇ yaꞈ la leh oˇ hpaˇ shiˍ leh kanˉ hk'aw shiˉ keu leh oˇ shaiˍ hk'aw k'ai leh, hkuiˉ nuˆ vuiˬ tcuhˉ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ ha teˇ hpaˍ te laˇ ve g'a mawˬ ve. Chi pa taw social media awˬ hk'oˆ lo Facebook hk'oˆ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn cawˬ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh nyi ve aꞈ kehˉ yaꞈ nyi Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve hk'e le ve, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ ve laꞈ sha laꞈ mehˍ vuiˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo meh, ngaˬ ga piˇ cawˇ ve ngaˬ te piˇ g'a ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ ga piˇ te piˇ ve chi awˬ, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu taˍ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha pfuhˇ taˍ ve htaꞈ pa taw chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ yawˆ yan tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha pfuhˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e ve yaꞈ nyi leh g'a shiˍ hpehꞈ tuˬ le. Ngaˬ hui mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ ngaˬ hui hu caˇ chehˇ ve, ngaˬ hui caˉ caˇ chehˇ ve, ngaˬ hui ve g'aˇ u awˬ hk'aw lo nyi k'o shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'aˇ u teˇ u chi ve, g'aˇ u chi awˬ hk'aw lo g'aꞈ yehˬ ehˉ chehˇ-a ve yoˬ. Awˬ paˍ naˍ maˇ shiˍ, awˬ ma naˍ maˇ shiˍ. Awˬ shawˍ maˇ cawˬ ve oˇ ve eˍ u-a, oˇ ve awˬ baˬ ve mvuhˇ haw te u-a ve g'aˇ u aꞈ k'oˆ chehˇ maˇ heˆ. Awˬ shawˍ hk'a leh chaw leh u-a ve g'aˇ u aꞈ k'oˆ chehˇ ve, g'aˇ u oˇ ve hk'aw g'aˇ awˬ tehˬ awˬ na chehˇ ve mawˬ laˇ maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ gaˬ k'o, g'aˇ yehˬ ehˉ tawˆ la ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ k'oˆ chi g'aˇ u hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha k'oˆ ve teˇ maˬ hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ hk'e ve chaw aꞈ maˇ k'oˆ ngaˬ hui a yeˇ taˍ leh taˍ uiˍ leh yawˆ yan tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ ma g'a k'o lawꞈ ve le, hk'aˬ ma g'a k'o biˇ ve le. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ pon hk'aˬ ma maˇ cawˬ k'o biˇ lawꞈ ve le tehꞈ k'awꞈ k'oˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu shi teˇ hpaˍ le awˬ hinˉ awˬ meunˍ awˬ shehˉ awˬ laˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui geh chehˇ leh, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ te g'a tuˬ awˬ pon, miˬguiˬ hk'oˆ lo paw sha leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo haˍ g'awˇ k'o aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ tuˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ te chehˇ-a k'o kaꞈ, chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve chi kaꞈ aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ cawˬ tuˬ sheˍ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo kaꞈ paw sha leh, G'uiˬsha kaꞈ nawˬ geh chehˇ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo kaꞈ paw sha ve awˬ ceuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ paw sha leh miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ geh G'uiˬsha maˇ chehˇ pa taw nawˬ lehˬ aˬ maiˉ awˬ peuˬ taˆ teˇ maˬ hk'e le ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve nyiˇ htehꞈ hk'e le ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ nyiˇ maˬ ve chi teˇ maˬ chi ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve lawˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve co ha, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ yanˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ, a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ hk'a lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ tuˬ, G'uiˬsha awˬ pon chehˇ kuiˬ piˇ tuˬ loˍ ve, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e le teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, nawˬ htaꞈ caˉ daꞈ dawꞈ daꞈ buiˇ daꞈ leh k'ai chehˇ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo loˍ ve chaw htaꞈ nawˬ ga piˇ te piˇ g'a ve chi lehˬ, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ ve hk'e le hpehꞈ ve pa taw, tawˇ hkawˇ chi ve nyiˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui te biˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw sha jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Cawˬ lawꞈ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Loˍ kuiˬ coˆ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ paw sha ve hk'aw lo maˇ k'oˆ, cawˬ lawꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ hk'a peu-eˬ haꞈ-a veuˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ-ehˍ, chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha hk'a shuˍ shuˍ-ehˍ te leh haꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la piˇ-a veuˬ tehꞈ, teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ ve yoˬ.